Tur kwartaal ta saka dus un URG, un uitvoeringsrapportage, kaminda ku ta trese den bista e gastunan, entradanan i awe nos kier splika un tiki di esaki. E ta importante pa duna informashon tantu na Parlamento komo na CFT i ta importante pa keda kumpli ku e normanan i espesialmente e norma di 1% di surplus di bo GDP. I ya, esakinan tur ta wòrdu kalkulá basá riba loke nan ta yama e sektor kolektivo, pues Pais Aruba, AZV, SVB, ATA, Selimar, Stichting EPB i Universidat di Aruba. Esei na e momento aki ta e loke ta yama e sektor kolektivo i ta e datanan aki ta wòrdu kompilá. E kompilashon ta tuma lugá dor di Departamento di Finansas di Pais Aruba den kolaborashon ku diferente stakeholders manera DIMP, Duana, DRH, DOW i entidatnan di e sektor kolektivo. E uitvoeringsrapportage ta kontené e sifranan preliminar di e Administrashon Sentral di Pais Aruba i tambe e resultado finansiero preliminar di e sektor kolektivo. Dus kada entidat ta trese nan informashon finansiero dilanti, esaki ta wòrdu kompilá i ya raportá den un forma ku por ehèmpel CFT i Parlamento por komprendé i sa kiko ta e desaroyo finansiero di nos pais. I e ta algu ku kada kuartal e ta wòrdu prepará pa asina nos tur tin un mihó entendimiento di kiko ta por ehèmpel e relashon entre lokual ku a wòrdu gebudgeteerd i lokual ku realmente ta tumando lugá. Por ehèmpel, ta importante pa wak kon entradanan di pais ta desaroyá su mes, kon e gastunan ta desaroyá su mes i esakinan tur ta wòrdu tresí den un kuadro ku ta visibel e ora por ehèmpel pa nos parlamentarionan, pero tambe pa CFT i pa komunidat di Aruba i pa nos mes tambe naturalmente. Si bo wak e gráfiko aki, bo ta wak e desaroyo di por ehèmpel e presupuesto di 2025, dus nos papiando di aña 2025. Bo tin naturalmente e presupuesto ku ta wòrdu entregá e aña anterior, dus den e kaso aki na promé ku sèptèmber di 2024 e mester a wòrdu entregá. I tau tin dos, ya ta tin eigentlik tres nota di kambio i bo ta wak ku kada nota di kambio por desaroyá, por afektá e ora e sifranan. I Ultimo nota di kambio ku wòrdu presentá ta e fecha ku presupuesto 2025 wòrdu aprobá, ku tabata fin di mart 2025, i bo ta wak ku e resultado final tabata ku e surplus tabata na 2.6%, ku ta ekivalente na 192 mion florin, tantu komo pais Aruba komo di entidatnan. I bo ta wak un tiki banda links, bo ta wak ariba Land Aruba i despues abou tur e entidatnan di e sektor kolektivo. Dus ta koi tur e resultado di nan i sei huntu e ora ta bira ya, e resultado di sektor kolektivo i bo ta wak ku e surplus na e momento aki, dus den e presupuesto 2025 ta pone na 2.6 di full sektor kolektivo, ekivalente na 192 mion florin.